Hola, buenas, soy Yonder Cedeño, estudiante de la Pontificia Universidad Católica del Ecuador, el semestre quinto de Medicina, paralelo A. El día de hoy realizaremos la ocultación. Vamos a identificar los 4 principales focos ocultatorios, además de un quinto que sería el accesorio de ERP. Primero usaríamos esta herramienta que es el estetoscopio. Primero vamos a identificar el foco de ocultación, sería el foco aórtico que estaría en el lado derecho. Nos ubicaríamos en la parte de lo que sería el segundo espacio intercostal, a los lados del lado izquierdo del esternón. Entonces vamos a buscar los respectivos espacios intercostales y nos pondríamos del lado derecho del esternón. Para lo que sería el foco pulmonar nos ubicaríamos de igual manera en el segundo espacio intercostal, pero en este caso en el borde izquierdo del esternón. Para lo que sería el foco tricúpido nos iríamos a la base de la piel del lado izquierdo. Y para lo que sería el foco mitral nos tendríamos que ubicar entre lo que sería el cuarto y quinto espacio intercostal, en lo que sería la línea media clavicular. Y ya para el último foco ocultatorio sería el accesorio de ERP. Por lo general se ubica en lo que sería el tercer espacio intercostal. Bueno, eso sería todo en cuanto a los focos ocultatorios y espero se entienda.